Hai guys, gue lagi makan nih di Sasuki Bar and Girl. Gue berdua sama cewek gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya nggak kemana? Mau makan? Makan ya, makan di mana? Nggak tahu. Mau makannya di Bekasi Galaksi, ya? Aku ikut ya. Nggak boleh, nanti kamu ribet, ya? Iya. Ikut ah. Enggak. Ikut. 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 Enggak. Ya, jadi hari ini saya sama Ferdi sama Ridwan juga mau makan di Galaksi ya, namanya Sasuki and Girl kalau nggak salah ya. Jadi saya mau dijamu di sana, kita mau makan-makan, nanti kita akan review makanannya seperti apa. Oke, kita lihat nanti seperti apa. Kasih. Kasih. Nggak mau ikut? Mari ya. Botak. Oh, berani nggak botak? Itu tentang bapak. Kita makan di pinggir jalan ya, sama si botak nih. Pinggir jalan makannya nggak apa-apa, nggak apa-apa ya. Makan apa? Nggak tahu. Kita makan di pinggir jalan aja. Boho. Udah lama kita nggak makan bareng. Kita cobain ya, enak nggak? Ayo dong makan. Makan dong. Jadi yang buat di Bekasi kalau mau nongkrong-nongkrong tinggal ke Sasuki Bar and Girl. Oh ya, Sasuki Bar and Girl. Enak. Lewat tol dari Bekasi, keluarnya Jati Asih, Bekasi Galaksi ya. Sini guys ya. Enak bro. Enak juga. Enak. Oke. Makannya sudah? Belum? Ferdi masih belum. Jadi demikianlah kita makan-makan di pinggir jalan ya, edisi makan-makan bareng sama anak-anak, makan makanan Jepang ya. Terima kasih yang sudah menyaksikan, jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe channel. Oke?